Chinthong MAC constituency arlo Jaluk Langteng along Sixth Schedule aphuthak cheroktok amei kedopon along penang an arat atum prekjam arat chari asong pen che-osi APHLC asong along kachepa-okdun. APHLC rat chari asong pen bangso ameipi kepadopon along Chinthong MAC constituency arlo kedo APHLC asong klembang atum pen chepatirpiponsi bangso amei along APHLC asong japo Bikram Hanse pen danglok ongdung asong japo songjapi atum pen bangso amei along chetodunsi mesen pen bangso amei along Sixth Schedule aphuthak lapen re-election aphuthak lapen Chinthong MAC constituency arlo tovar, me, lang, school kesung aphuthak mei along chethan chimun padoponlo. Lapen bangso amei kedobom ahut prekjam rat chari asong pen kache-o pen APHLC asong along kevang atum aphan sitame APHLC asong japo atum mesen pen dengponsi APHLC asong along pa-okponlo. Mei jutdet aphi Bikram Hanse pen kethanponthu ke re-election ke dovekpo. Lapen APHLC asong kehai lote Chinthong arat aphan kenangsot tovar, me, lang, se kachelang ahem, school ahem heihuisi kechengsi ke ardi piponpo pusi rat athengno lamthe jaiponlo. Tangte Bikram Hanse alamthe arjupon sinang. Songbidhan along ateng pensi nelitum High Court along lamhoi kepidam. Anke Songbidhan along atengsi High Court atum ta kangnilo. Jongsi Songbidhan aron arkan thupet pulo tangte hala High Court along kangni chief, pine, judicial atum dei, lapen advocate atum ta aron karkan pulo tangte lake anti constitution lo, Songbidhan abirudhi si latum klemrong lo mati. Lasi klemkle pu alanglitum ta simi kedeng atum lo. Laso apotsi aron ateng pen ke nelitum kepidam a-PIL a-case abangke haivekpo, haidetlo pulo tangte re-election abangke lake dovekpo. Dovekpo. Avijit Kro pu mati dei. Avijit Kro, alanglisi ladak ke representative lo. Alanglisi rat atum aphan nangkelang nangjilo. Dak ke ne rong lo, dak ke ne hem, kalang dak lo. Si sita non abangke itum dak ke thang asai dak thang asai dak ilitum theklongle pinlo. Kali mati. Development akam puke, ke dak klem kelang bo. Non ahormu, roads, school, hospital, pharmacies, lahai ke nelitum thik pi-etpo. Apart from that, constitution along kedo aron anke lake Karbi Anglong angkangpi inglong aso atum anke lake jokvanpo. Kali ma kalang? Mo pen nelitum pulo, vote kejok ajakong itum inglong aso ansi longchotpo, lapen election karjapji itumsi longchotpo, trading license tame kengsang atum aphan ingthanpo, longle patta tame itum inglong aso atum ansi longchotpo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.